Profesora voluntáriu husi Ensinu Báziku Filiál Hans Klein Bairru Pité ne'ebé hatama ona karta reklamasaun ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu to'o oras ne'e seidauk fó sai rezultadu. Informasaun ne'e hato'o husi profesora voluntária husi Eskola Báziku Filiál Hans Klein Bairru Pité, Ilda Varela Pereira, ba STL Kinta ne'e. Ilda hateten, iha Eskola Báziku Filiál ida-ne'e menus profesores, no daudaun ne'e hanorin primeiru anu lori matéria jerál. Maske voluntária, maibé kada loron nia sempre hanorin estudante sira iha sala. Ha'u hahú iha 2021 até agora, iha foin daudauk hatama duni karta reklamante, maibé to'o agora rezultadu mós seidauk rona kalan. Seidauk rona rezultadu. Seidauk. Foin daudauk dehan naran taka sai, mós ami seidauk. Naran taka sai foin daudauk, mós ami seidauk. Seidauk. Segundu faze. Se dehan fali segundu faze, mas agora ami hein to'o segundu faze. Triste uitoan sih, mas tuir, buat sira halo sira tuir de'it. Nune'e mós Flaviano da Costa de Jesus dos Santos, hanesan koordenadór Eskola Báziku Filiál Hans Klein Bairru Pité dehan, totál profesores hamutuk 24, permanente na'in-sia, kontratu na'in-sia no voluntáriu na'in-ualu. Flaviano akresenta sira ne'ebé naran sai ona ne'e hein para sira-nia asina kontratu ona, maibé balun ne'ebé hatama karta reklamasaun ne'e, sira kontinua hein nafatin rezultadu husi Ministériu Edukasaun. Sira hamutuk 24 profesores, portantu, permanentes ne'e na'in-sia de'it, na'in-sia, portantu, ha'u mai tan na'in 10, ami na'in 10. Depois, sira kontratadus ne'e, sira na'in 10, na'in 10 mós, mós sira permanentes, voluntáriu, hamutuk sira na'in-ualu. Iha sira na'in sansin ida maibé na'in-tolu rezigna an ona, ida xoke mate. Ida seluk, la mosu. Entaun, ela sira na'in-ualu. Jacinta Siqueira, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.